Na paduahon i ma ringgas manangihon jamita dohot mangulahon angka na ditonahon di jamita. Boasa? Ala adong do ringgas manangihon, ala ndang hea diulahon. Apalagi tarlumobi angka parhalado nang angka pangula pe na taulahon i do boi gabe jamitanta. Jamita tidak selalu dalam bentuk kata-kata yang disampaikan, tapi cara hidup juga bisa menjadi khotbah. Berarti angka parjamita na paduahon nangkin i ma na ringgas manangihon, alai olo tong mangulahon. Itulah pengkhotbah sejatinya. I ma parjamita sasintongna. Sebelum kita sampai pada menyiapkan bahan, belum sampai pada menyiapkan bahan. Masih sampai pada pola berpikir ataupun way of thinking bagaimana menjadi seorang pengkhotbah. Boha do molo gabe naeng marjamita manang gabe siparjamita. I ma nangkin rade jala olo manangihon, na paduahon rade manangihon jala mangulahon. Na patoluhon nangkin i ma ringgas marsermon. I do umbahen na di Resort Kota Batak, ndang diloas sahalak sintua marjamita molo so dohot marsermon. Jadi di resortta on, ndang boi sahalak sintua marjamita di Minggu nang di partangiangan pe molo so dohot ibana marsermon. Ala di sermon i do diuhal, ala dalam bahasa Indonesia digali khotbah-khotbah i. Alani ingkon ringgas ibana marsermon. Jadi na tolu on ma inti pokok pangaradeon na parjolo jo, pangaradeon diri laho gabe siparjamita manang marjamita. Na berikut tu mangarade bahan ma manang paradehon jamita, i ma pokok bahasanta. Nangkin kan paradehon diri. Ya, paradehon diri do nangkin parjolo. Baru ma muse paradehon angka bahan tu jamita. Andorang so taparade jamita, tapahami ma songon inang na magang, na praktek lapangan sian STT HKBP nuaeng son. Nga diboto nasida ilmu homiletika, goarna. Mempersiapkan khotbah, prinsip-prinsip berkhotbah. Alai hita kan angka parhalado, ndang sanga hita marsiajar ilmu homiletika. Alai adong ma poda parjamitaon. Laho mangarade, selain pangaradeon diri nangkinan i, adong ma muse pangaradeon tu angka turpuk. Na parjolo tapahami ma muse adong do macam-macam ni khotbah, macam-macam ni jamita. Adong do jamita na didok ma i naratif, bentuk cerita, marcarita ibana, baru aplikasi. Adong do jamita bentuk pengajaran, bentuk pengajaran termasuk penafsiran yang dalam, termasuk akar kata, suatu kalimat, bahkan menggali bahasa asli, tafsiran, buku-buku, baru tu aplikasi. Adong do jamita na kontekstual, berdasarkan konteks yang terjadi. Nah, adong do muse na tematis. Molo tematis on, topik-topik siganup minggu songon di almanakta i, on ma topikna. Berarti topik on boi do godang ayatna, sian on pe boi do, sian on pe boi do. Nah, i ma sistim tematis i ma. Alai dia pe model ni jamita on, pada intina i ma ingkon adong ma na nigoaranna manguhal turpuk, menggali. Ya, manguhal. Walaupun itu model naratif, supaya ceritanya tidak salah, supaya berkaitan, walaupun model penafsiran pengajaran tadi pun supaya tidak salah, semua itu butuh penggalian manang manguhal turpuk. Manang na dia pe sipakeonmuna. Tentu molo tu sekolah minggu kan marjamita kan cocok ma bentuk naratif. Annon boi ma berengonmuna muse aha do naratif, ndang pola saonari be na torus sude kan. Alai na penting adong ma sada proses na goaran ni si i ma manguhal turpuk. Sian dia dapot hita on, amang pandita? Nah, I ma nangkin na hudokkon i, adong do di hita impola, diparade, boi do jangkonta. Ndang sai adong di hita buku teologia. Saonari kan adong do angka YouTube lan na asing. Boi ma hita menggali pabagashon impola ni turpuk manguhal. Alai unang lalap holan manguhal. Kadang-kadang itu kelemahan mereka yang ahli dalam teologia, seperti kami misalnya para pendeta, terkadang lalap holan manguhal turpuk, konteks, tapi tidak mendarat pada aplikasi kehidupan jemaat sehari-hari. Tapi manguhal turpuk itu penting. Aha do na masa di turpuk i? Alani i ma, boha do carana amang laho manguhal turpuk? Na parjolo, i ma surat hamu ma, manjaha ayat sijamitanghonon lobi sian minimal lima hali. Unang parjolo manguhal sian buku-buku. Alai manjaha turpuk i. Manjaha turpuk jamita i, manjaha ayat na ditetapkon manang na dipatokkon gabe bahan jamita lobi sian lima hali. Nah, itu. Jadi unang holan dijaha turpuk on, ah, on do maksudnya. Baca buku nas, langsung ambil buku tafsiran. On do, langsung baca impola, daong. Manjaha impola dohot manguhal bahan-bahan na asing adalah langkah kedua. Langkah pertama adalah baca dan renungkan. Itu langkah pertama. Jaha jo. Molo dung sidung ari Minggu, nga dijaha sahalak pandita jamita tu ari Minggu na naeng ro. Alani molo naeng marjamita hamu sadihari pe didok, unang parade hamu sadari andorang so marjamita. Ai adong do na boi songon i amang, oke, jam terbang do i angka pandita dohot dia mungkin ini. Alai dengganna ingkon piga-piga ari nian sebelum manang saminggu, i do benar ingkon angka roster di huria, asa nga iboto roster satonga taon, nga iboto imana tolu bulan nai imana marjamita. Ah, toe ma annon, saminggu nai pe asa pas marjamita hujaha, ndang songon i. Manfaatkan waktu secepat mungkin, jaha. Asa marhite na dung dijaha ho, boi do renungkononmu, pausap-usaponmu jo. Andorang so jinaha nangkinan i aha ma nangkin na dohonon i impola dohot sumber-sumber dokumen lain laho menggali, manguhal. Jadi jangan langsung buku, sekarang kan teknologi sudah banyak, buku tafsiran apa ini, ndak. Baca, renungkan, itu tahapan pertama. Misalna dijou hamu marjamita di arisan di marga Sihombing, ho jo inang marjamita. Andigan i tanggal 23. Ah, tanggal 22 hujaha. Daong. Sadihari na dok na i, sadia nai saminggu nai tanggal piga? Oh, tanggal 10. Oh, hujaha ma jo. Jaha ma lima hali, sahat ro 10 hali. Lepaskan aja dulu, ndak usah dipikirkan. Tapi sudah dibaca. Lalu kemudian direnungkan, direnungkan. Alai muse di na mangarade hita laho manguhal untuk membuka lebih dalam, untuk membaca dokumen, baru tajaha muse. I ma na rumingkot. Baru nangkinan i tajaha ma angka bahan-bahan na adong, dokumen-dokumen na adong, dohot informasi na asing. Boasa porlu jahahonku amang parjolo manang piga-piga hali? Asa nas itu jujur berbicara. Unang adong di roham, nga adong di rohangku. Au ma hupamasuk tu turpuk on. Ndak bisa. Ingkon turpuk i do mangkatai. Harus nas itu yang berbicara. Bukan apa yang ada dalam pikiranmu, kau tanamkan pada nas itu. Ndak bisa. Alai apa adanya nas itu dengan sumber penggalian yang lain itu, dapot hita ma unokna, ninna unok ni hau, unok ni aha, intinya, lalu kita akan aplikasikan. I ma rupani na mangarade jamita i. Jadi molo dung dapot hita, oh, on ma. Baru na penting didok angka na manurat buku teologia ma, kerugma ma na parpudi. Dung diuhal, adong ma kerugma, aha do kerugma on? I ma pesan. Khotbah yang banyak menggali dokumen-dokumen, tapi tak berakhir pada pesan, pesan yang hidup, pesan yang menggugah, rasanya kurang baik.